Tuchun caan zongah sunglawi tukin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ah ika hmun ah a rak chuakmi hna kan sining ai lo cio lai lo ti cu fiang tein a lang. Kan dirhmun, kan thilrit zong ai lo cio lai lo, ai tia cio lai lo. Nangmah na sining nai zoh ahcun a ziah hme ti kha na thinlung ah a um zungzal lai nain hi lio caan ah hin Bawipa dawtmi ka si ti kanmah le kanmah kan i hngalh i cu Bawipa nih kan thinlung ah a kan dawtnak a kan hngalhter tik tu ah hin teitu nun a kan hrawmh tawn. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Hi ka chuah khawhnak hnga ding ah hin dawnkhantu tampi na nei lai ti cu a fiang ko. A ruang tampi ruangah a rak chuak lomi Khrihfabu chungtel minung tampi zong kan um hna. Hihi zei ruang ah dah a si? Bawipa dawtnak hi nangmah nih na teh ning nih a neih lai. Bawipa nih kan umnak hmun cio ah a dawtnak kan hngalhter seh law amah sunparnak caah caan a pe kho chin lengmang mi chungtel kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzan lei caan ah thawngṭha chim ding tlangtar atu ah na inn pa dawh timi hi worship committee nih an kan pekmi si. Zeitluk in dah ka chim khawh lai timi cu ka hngal lo nain timhlamhnak ṭha tein ka nei ve. Thla ka cam ve. Cucaah cun kan thinlung tein timhlamhnak ngei in a bia i hrawmṭi dingin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Hmunkhat te ah van rel ṭi hna sih law a cafang a hme tuk sual maw? Ka van in sawm hna. Hmunkhat te ah kan rel ṭi lai. Kan dihlak rel ṭi hna usih. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia nih cun va cung in pa i duh hlah, lainawng hlah, fir hlah, mi thil na mit va thi hlah, a ti. Hi vialte le hi hlei i a dang a um rihmi nawlbia hna cu na innpa kha nangmah naa dawt bangin va dawt timi nawlbia nih hin an fun dih. A innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le inn padawt kan ti tikah dawtnak hi zeidah a si ti hi pakhatnak ah van zoh ta hna sih law ti ka duh i hika zawn ah hin Laimi nih cun dawtnak kan ti i sihmanhsehlaw nifatin kan nunnak a minung hoih in sining tu ah khin a va lang i fiang deuh van chim si ahcun senten he pehtlai lawng khin a va fianter khawh. Sihmanhsehlaw Greek Bible ca lei in ve origin a simi a rak tuaktanmi hna nih an neihmi holh hi tlawmpal te van zoh ti hna sih law ti ka duh i Greek holh in dawtnak kan timi hi a tlangvuak cun phun li nan nei. Pakhatnak ah cun phun khat an neihmi cu zeidah a si ti si ahcun storge ti si i cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun hihi chungkhar pa le fa i dawtnak, nu le fa i dawtnak, chungkhar i dawtnak kha a langhtermi a si tiah an langhtermi a si. Cun pahnihnak ah cun hika zeidah a si ṭhan ti si ahcun filia ti si i cu a sullam cu zei ah dah an langhter ti si ahcun pakhat le hika zawn ah a cung i kan chimmi kha hawikom dawtnak tu kha si. Cun pahnihnak i filia kan timi tu cu nu le pa, fa le khi fa le nu le fa le pa le fa le hna i dawtnak kha a langhter. Pahnihnak cu. Cun pathumnak ah a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn ah hin eros ti si i Cucu zei zawn ah dah an hman ti si ahcun nu le va asiloah nungak tlangval i duhnak khi khikhi a sawh duhmi si tiah a langhter. Leika zawn ah hin a tuanbia tawmpal te van zoh deuh ahcun Eros timi hi nu le va i duhnak i hiarnak pathian ti hmanh ah khin an rak bunhmi an pathian min tiah an rak timi si i atu ah nu le va dawtnak kan ti lengmang mi hi Greek holh ahcun a bikin a chimmi cu nungak tlangval kan i dawtnak hi Eros tiah a langhter. Le palinak ah a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun agape dawtnak. Le na innpa daw tiah a kan fialmi dawtnak hi zeidah pakhatnak ah storge timi zong kha si loin philo timi zong kha si loin eros timi zong kha si loin agape dawtnak kan timi Pathian nih ai neihmi dawtnak tu kha mi sinah va hrawmh ve khi a kan fialmi a si ti kha hika zawn ah van langhter ta ka duhmi a si. Le a ka pe dawtnak hi zeitindah kan ti lai ti si ahcun tlawmpal te van fianter ka duhmi cu Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme palinak in pasarihnak ah kan hmuh hi dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a hnah a chuak lo, a lung a puam lo, aa phorhlaw lo ti khan dawtnak a simi Pathian nih a neihmi sinak kha hi ka hmun ah fiang ngai in a langhter. Le cu a ka pe dawtnak kan timi cu rihma donghnak hramthok zong a nei lo i donghnak zong a nei lo i mi a zoh tikah mi cungah khin a ka dawt zongah a ka dawt lo zongah amah nih ka kong a chia ṭha a chim le chim lo ah khan si loin amah cu ka dawt hrimhrim awk a si ti zong ah dawtnak kha a ka pe dawtnak nih ai neihmi sinak cu a si tiah hika hin Greek a origin a ka pe dawtnak a fiantertu nih hin an chimtermi a si. Le hi kan a ka pe dawtnak kan timi hi Bible cathar ah hin voi za le voi 15 hrawng hi a langhter. Le cucaah cun voi za le voi 15 hrawng a langh tikah hi dawtnak hi zeitluk in dah kan biakmi Pathian nih asiloah zumtu hmasa hna Pathian rianṭuantu hna nih biapi in an rak chiah ti kha hi nih hin a langhter ngaingaimi a si. Le hika zawn ah hin dawtmi tiin voi khat a langhter i dawtnak ti hin voi za le voi 12 a langhter. Cucun dawtnak khi dawtnak puai tiin voi khat a langhter i KJV khi King James Version hna cun voi 27 hi zaangfahnak tiin a langhternak kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. A si ahcun cu dawtnak kan timi cu zeidah a si kun ne? Van zoh hna sih law. Pathian cu dawtnak a si kan ti tawn. Kan biakmi Pathian cu dawtnak a si kan ti tawn tikah hin cucu zeitindah a si set timi kha tlawmpal te Johan kuat khatnak a ngan pali a hme pahra ah hin dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo a ti. Dawtnak cu kannih nih Pathian kan va dawt khi si loin dawtnak kan timi cu amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a run thlah hi a si ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Le cu caah cun atu ah dawtnak kan timi phunthum a cunglei a langhtermi storge zong siseh, cucun philia zong siseh, er khi eros zong siseh law cu nih cun zeidah a langhter kan ti si ahcun nangmah le keimah minung lei in tuah khawhmi thil lawngte khi a rak si. Sihmanhsehlaw a ka pe dawtnak kan timi cu nangmah le keimah nih kan i zuam i nangmah le keimah nih hramhram loin tlinh kan i timhmi khi va si loin Jesuh Khrih ah Pa Pathian nih a kan dawtnak a langhternak tu kha a chimmi a si. Le cu caah cun cu dawtnak Jesuh Khrih ka zumh kan ti i kan cohlan tikah hin cucu Pathian nih a kan dawtnak naute, a kan dawtnak Jesuh Khrih, a kan dawtnak a kan pekmi a teminnak a kan tlanhnak nun va cohlan kha a ka pe dawtnak vailak he khin ai khat. Le cu caah cun dawtnak kan timi taktak hi kan zoh tikah Pathian lawnglawng hi cu dawtnak fun a muru ah a tling khomi dawtnak a neitu a rak sinak kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cun Johan kuatkhatnak 4 hleikua 21nak ahcun Pathian cu dawtnak a si a ti i hika zawn ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si? Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmaisa caah a si ti. Pahnihnak ah van langhter ṭhanmi cu mi zeimaw nih khan a ti. Pathian ka dawt a ti. A unau a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si ti. Zeicah ti si ahcun Pathian cu dawtnak Pathian a si i cu Pathian a neimi kan si, Pathian kan dawt kan ti tikah hin pawngkam i kan kam ah a ummi he i tlum umṭi khawh nun kha Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi a si caah zeitindah a mithmuh lomi Pathian cu mithmuh unau hmanh a dawt khawh ṭung lo ahcun a dawt khawh hnga a ti tikah hin hi challenging ngai si. Nifatin kan nunnak ah hin dawtnak a simi Pathian ai neihmi, dawtnak Pathian Thiang Thlarau a tingcomi kan si tikah kan pawngkam ah dawt khawh lomi kan neih hna lio caan zongah khin Bawipa nih dawtnak a timi taktak kha zeidah a si ti kha kan nun ah kan fian ṭhan, kan i ruah ṭhan a hau. Cucu kan thazaang caah Bawipa nih a kan chiahpiakmi si. Hi ka na van langhter ṭhanmi cu 21nak ahcun cucaah Khrih nih a kan fialmi cu hi a si. Pathian a dawmi nih cun nan unau kha nan dawt hrimhrim hna lai tiah a ti. Pathian a dawmi nih cun nan unau kha nan dawt hrimhrim hna lai. Hrimhrim hi kan Lai holh zongah a hman i hihi a Bible cacang kal ning kan zoh tikah request nawlnak a si bel lo. Zeitik hmanh ah a hmanmi cu command order chuah bantuk khi si ralkap lei van chim si ahcun. Jesuh Khrih bawi le khamtu ah kan tinco le cangka in Khrihfa kan si i Khrih ralkap kan si caah nifatin kan nunnak ah a biapi bak i Pathian nih a kan duhpiakmi cu nangmah nai dawt bantukin na pawngkam minung kha na dawt hna la ti khi a kan fial. Cucu nawl a kan pek bakmi a si. Mass kan tuah hrimhrim ding, kan nunnak ah lang hrimhrim ding, kan thuam ah a lang hrimhrim ding kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak i Pathian bia nih fak ngai i a langhtermi a sinak ka van langhter ka duhmi a si. Sia cu nika zawn ah hin Khrih Jesuh nih nawlbia vialte Khrih Jesuh ah a tling timi kha tlawmpal te Matthai a ngan 5:17 ah Moses nawlbia hna le profet hna cawnpiaknak kha hrawk ah a ra tiah ka ruat hlah u a ti. Annih kha hrawk ah si loin an cawnpiaknak kha tlinter awkah ka ra a ti. Cucu Jesuh Khrih nih nawlbia kan timi le dawtnak kan timi vialte kong ah hin a tuah kan relmi nawlbia cun mi thil va fir hlah, mi va that hlah, vei khi va cungin padang vai duh hlah ti bantuk khi a si nain cu vialte a tlinnak cu dawtnak a simi Jesuh Khrih ah hin a tling dih cang ti kha a kan cawnpiakmi si. Cu Jesuh Khrih a nei cangmi kan si tikah cun zeidah a si ti si ahcun nawlbia kanmah nih cucu khakha ti i vai zuam kha si ti loin Jesuh Khrih nun tu kha role model ah hnuzulh awkah kan rel i Jesuh nih hi cu a duh maw timi kan nunnak kan hmanmi tu kha a kan cawnpiakmi a si. Nifatin ka nun hi aho ka si ti nakin kei cu Jesuh Khrih nih a thisen in tlanh cangmi ka si caah cu thisen man a sunlawinak kha Jesuh Khrih nun kha ka tlaihtleng a ka hruaitu a si zungzal ding kha vei ah biapi ah kan ruah dingmi kha a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih mah biafang pawl hi a chim lengmang hna. Cu dawtnak a simi Jesuh Khrih nih cu Pathian nih cu Thlarau nih a ka in a chuahter tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun Johan a ngan 33, 34, 35 ah khan a langhter. Nawlbia thar kan pek hna, keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat kha i daw law mi nih ka zultu nan si kha an in hngalh hna lai a ti. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Nifatin kan nunnak ah hin minung tampi cu Pathian dawtnak cu kum ah ka thei tiah mi sinah tette kan khaan lawngah Khrihfa kan si khan kan theih tawn. Asiloah a zeimaw nih cun kan ṭhi hna vailamtah tung kha kan i oih tawn i a zeimaw nih cun kan zungbunh tiangah a zeimaw nih cun tattoo hna kan i suai i vailamtah hna kan i suai. Jesuh ai suaimi zong kan um. Sihmanhsehlaw hi bia nih a kan cawnpiakmi cu na nunnak tu ah khan Jesuh Khrih muisam cuang seh ti kha a kan cawnpiakmi si. Kan ṭhi ah khan a si lai lo. Kan tattoo ah khan si lai lo. Kan angki va cuanter ah khan si lai lo. Kan nun ah khan cu Jesuh Khrih muisam cu mi nih rel ve hna seh law, hmu ve hna seh law, cucu dawtnak kan timi taktak a neitu sining cu a si ti kha a kan cawnpiakmi si. Johan 15 12 na ahcun ka nawlbia cu hi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk tein pakhat le pakhat i daw u tiah a ti chap hoi a ti. A nolh ṭhan. Keimah nih kan dawt hna a ti tikah hin keimah nih nan caah van sunparnak kaltak in hi vawlei ah ka rak ṭum bantuk hin, kai ṭhum bantuk hin, nan caah ka temin bantuk hin cu dawtnak cu nan nun ah lang ve seh aw ti khi a ka duh biknak cu a si. Johan 15 17 nak ahcun hihi kan fial hna, pakhat le pakhat i daw u tiah a ti. A nolh lengmang Jesuh Khrih nih hin. Lamkaltu Paul nih hin zeitindah a rak ti ve ti ahcun Roma ngan 12 a me pakuanak pahranak ah hin kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun dawtnak cu lihchim loin um seh a ti. Unau dawtnak in pakhat le pakhat i bawm u a ti. Dawtnak cu lihchim loin um seh a timi zeitindah kan leh hnga? Tuchun ah hin nifatin na nunnak ah hi Bible cu sau na rel lion zeitindah kan i leh cio cu ai dang men lai nain Jesuh Khrih nih a nun chungah a doh bikmi cu Farasi hna cawnpiaknak hi a si. Farasi cawnpiaknak cu a tawinak in chim ahcun hypocrite hi si. Chungthu lengnal, kaa lawng in mi dawt, kaa lawng in mi thangṭhat, kaa lawng in zeizong vialte kha va tlinh ve ko na i chunglei nunnak i a um ṭung lomi cawlcanghnak kha dawtnak cu lihchim lo in um seh a timi kha si. Nifatin kan nunnak ah hin Khrihfa tampi nih kan hman ngaimi cu thla kan campiak la le aw na dam ko lai cu, thla ka rak in campiak la aw, phone kan i chawnh ah biahman ah kan hman tawn. Kha lio ah khan thla na campiak tak maw? Dawtnak zawnruahnak taktak in mitthli he a ca khup na bil taktak maw? Pathian hmaika cun thuhmi thil zeihmanh a um khawh lo caah na kaa i dawtnak na chimmi kha ṭha tuk nain na nun nih a zulh ahcun ṭhawnnak ai tel la ti khi a kan cawnpiakmi si. Nifatin kan nunnak ah nan chunglei cu khi vei a thu tin a thumi thlan bantuk a si. Sihmanhsehlaw nan leng tu kha nan i ṭamh i nan leng tu kha Khrihfa thuam in nan thuam i nan nunnak tu cu kan ralpa Satan nih thut in a thuttermi nunnak kha nan nei a rak timi kha hi ka zawn ah an langhter khawh a si ve. Korin kuat khat a ngan 16 a me 14 ahcun nan tuahmi thil paoh cu dawtnak in siseh a ti. Kha dawtnak. Nan tuahmi thil paoh cu dawtnak a ti tikah cu dawtnak cu zeidah kan chim kha? Eros zong a si lai lo, Stros zong a si lai lo, Filio zong a si lai lo, agape dawtnak. Nifatin kan tuahnak ah hin keimah i thangṭhatnak ca dingah, i phorhlawtnak hnga dingah, i miaknak caah maw si, siloah dawtnak thinlung zaangfah velngeihnak in dah tuchun ka nun hi ka hman ti kha a biapi taktakmi a si. Cucu Jesuh Khrih nih dawtnak na fian lo ahcun inn pa dawt a har tuk hi. Dawtnak na hngalh khawh lo ahcun pawngkam ah khi sunhlawi hi a har tuk hi ti kha a langhter lengmangmi nunnak kha Paul nih a van nolh vemi si. Galatia ngan 5:14 ahcun zeicahtiah nawlbia cu biafang pakhat lawnglawng ah a tling a ti, na innpa kha nangmah naa dawt bantuk tein va daw a ti. Kha hihi a langhter lengmang, a langhter lengmang. Hi pinah Bible cu sang tampi ka van tarmi khi nan hmuh lai, kan chim ti lai lo. Van lan rih si law cucu hi te hi van langhter ka duh. Jonathan Edward nih a chimmi cu ka duh ngaingaimi cu hi a si. Mi pakhat khat, mi pakhat khat zumhnak cu a hmaan maw hmaan lo ti na hngalh khawh nakhnga dingah cun a ti. Dawtnak a sang bik a si a ti. Mi pakhat khi a zumh ning a hmaan maw, a pial maw, zeitindah a si? A ka lawng a si maw, zei bantuk dah a si ti na hngalh khawh nakhnga dingah cun nifatin a nun ah dawtnak, zaangfahnak, velngeihnak zong ah dawtnak in a nun a hmang maw ti tu ah khan hmuh khawh bikmi a si, a tling bikmi a si fawn a ti le cucu ka duh taktakmi si. A si kun ne ahcun ahodah kan innpa cu an si ne? Dawtnak kan timi cu kan fiang cang. Jesuh Khrih chungah a tling, Jesuh Khrih nun ah a tling i Jesuh Khrih thuam i kan i hruk i cu nun in kan pawngkam ah nunnak kan hman tikah mi zei pawl khi dah kan innpa cu a si ne hnga. Pakhatnak ahcun BibleStudyToll.com ah hin kan hmuh khawhmi cu Mi vialte ti zatlang miphun asiloah ruahnak aa dangmi hna a ti le innpa a timi ah hin kannih nih cun thlacam kan cah tikah kan innpa caah miṭha kan si khawh nakhnga thla kan campiak kan ti tawn. Khi kan innpa neighborhood lawng khi si lo. Mi zei paoh khi a langhter. Cun hika zawn ah hin pahnihnak ah cun Christian website ah a langhtermi cu a herhmi hna cu aho an si le khuazei in dah an rat ti kha si loin a hmun zong kha zoh loin va dawt kha a si ti. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun tuchun ni caan ah na bik in nu le pa kan thinlung ahcun Tlawmpal te vunnak deuh kan hmuh hna tikah kan thinlung aa dang kho men. Vunrang deuh kan kom ning hna ai dang kho men. Asiloah kan zoh hna i an hnipuan hoih in kan thinlung aa dang kho men. Pathian zaangfahnak in kei zong ka thinlung tein i ralring ning law ṭhang ning ti ka duhmi cu mi kan Khrihfabu member hi hi ka office an rat tikah aho le aho kha an muihmai zoh in an sining zoh in ka aw ka thleng sual maw ti kai ralring ngai. Cucu Bawipa nih a duhmi si ko rua tiah ka ruat. Le cu caah cun kan innpa cu ahodah a si ti tikah an vun ah khan si lai lo. A herhmi a zungzal i dawtnak va langhter kha innpa dawt kan timi kan innpa cu an si. Cucaah cun kan pawngkam lawng a si lo, kan innchung lawng a si lo ti kha langhter. Cun hika zawn theology Theoholis Crip nih a langhter ning ahcun kan hawikom a ti. Ka van uar khunmi te cu kan ral hna zong kha kan innpa an si ve ṭhiamṭhiam ee a ti. Ral kan timi an ral kan timi cu ai dang cio lai nain ral kan timi hna hi a zeimaw cu kan nupi hna kha dawh ral zoh in kan zoh hna cu. Ral kan timi cu kan duh lo ning in a ummi paoh kha kan ral ah kan ruah hna. Bible ca nih dawtnak chungah ai tlummi nun nih cun na ral caah thla va cam. Na ral kha lam hmaan loin ai palhnak chungin lam hmaan a kal khawh nakhnga dingah va cawnpiak ti tu kha kan fial tikah kan ral lila hna zong kha kan innpa an si ve. Pathian cawnpiaknak hi dawtnak kan timi hi innpa kan timi hi exclusive si loin inclusive a si zungzal ti kha hika zawn ah a langhter. Mi a hlaw lo, a thleidang lo, cucu fiang tein a kan cawnpiakmi a sinak kha a langhter. Hika zawn ah Bible study tool nih a van langhter ṭhanmi cu kan ruahnak, kan nunnak, kan i thimmi, kan zulhmi lam aa dang ko nain dawt awk Pathian nih a kan auhmi minung kan si kha kan i hngalh i cucu va dawt khawh kha cucu kan innpa kha an si ṭhiamṭhiam ko i innpa dawt kan timi cu a si ko ti. Kan innpa cu zeitindah kan dawt hna lai? Kha kan innpa cu zeitindah kan dawt hna lai? Jesuh Khrih vailam cungah a nunnak a kan peknak thawngin zeitluk in dah a kan dawt ti kha hngalhter a ti. Cu innpa kan timi kan pawngkam ah thleidannak um loin mi zei paoh kha innpa dirhmun ah Baibal ca nih a kan cawnpiak cang. A si ne ahcun cu kan innpa cun zei bantuk in dah kan pawlkomh hna lai, kan pehtlaih hna lai i rian kan ṭuan lai ti si ahcun pakhatnak ah salvation khamhnak thawngṭha kha kan chimh hna lai ti. Innpa dawt timi ah hin zeidang khi kan chawkhat tawn i Kan lung an kan ton lio caan ah thil va ṭhenh le aw ka thlumi va chawnh khin kan i tim tawn. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak taktak a hngalmi Jesuh Khrih nun a nei i zultu nun a neimi taktak nih cun pakhatnak ah a neihniam cem in a hlat cem tiang nunnak ah khan Khrih thawngṭha a hngal maw tiah kan neihmi thawngṭha biatak kha mi ah va hrawmh ve kha nun ah a biapi bik ah a ruahmi si. Cucu innpa dawt vialte lakah dawtnak sang bik ah Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. Cawn luaimai hi a dong kho. Ṭial luaimai zong hi donghnak a nei sihmanhsehlaw Bawipa bochanmi Bawipa nunnak chungah a lutmi cu zungzal nunnak caah a si ti. Cucaah cun cu zungzal nunnak biatak thawngṭha Jesuh Khrih dawtnak kha na pawngkam ah zeitluk in dah na chim ve? Minung tampi nih cun inn pa dawtnak hnga dingah phaisa ka nei lo, cucu ka nei lo tiah kanmah kha kan i zoh lai nain na neihmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha a nei dihmi kan si. Cucu kan pawngkam ah sharing a tuah dingmi. Cu lawng si lai spiritual growth thlarau lei ṭhannak kha biatak tein kan i hmaithlak ding a si. Tahchunhnak ah na pawngkam ah mi tlawmpal na hmuh lai i zomhtaihnak mit lai lei background kan zoh ahcun kei hi tlangpi ka si thankar hna kha pakar zeithla nai meh van ti van deh cawh i tlawmpal i van lamter colh nihsawhnak lei lawnglawng in mihrut kan timi hna hawi lo lo deuh kan ti hna le nihsawhnak lawnglawng kan timhmi hna kha hi mihrut zong nih in thawngṭha biatak a hngalh ve nak hnga ti dawtnak neih khawh kha si. Anmah sining zulh tein an ṭhan khawhnak hnga dingah zei lam in dah ka bawmh lai, zei lam in dah ka ṭhanter lai ti kha inn pa dawtnak ah a sang bik pakhatnak ah a chiahmi i nawlbia vialte zongah a duh bikmi cu cu dawtnak zongah dawtnak cu a si ti kha langhter. Pahnihnak ah cun midang dawtnak ah lungthin phum in caan pek kha si ti, caan pek. Tuchun ni caan ah hin counseling kan timi asiloah zeimaw zeimaw va bawmhchanhnak hnga ding ah hin a biapi ngaimi cu caan pek a si. Pastor te nan kan leng lo timi zong hi len lo si loin caan nan kan pe lo ti khi nan chim duhnak si cu. Cucaah cun a ngai ngai ti si ahcun nifatin kan nunnak ah nu le va karlak zong ah hin caan kan i pek lo ruangah kan i hlat deuhdeuh kan i hlat deuhdeuh kan i theih lo kar in. Cucaah cun caan pek hi dawtnak ah a sunglawi taktakmi a si. American hika kan umnak le bang nih cun caan hi tangka sin ti le he chet tiah caan karlak ah an tenh i zeitluk in dah phaisa lei a ṭhan an i timh. Hi lio caan ah nang le kei zong nih kan innpa hna sinah caan pek i thawngṭha biatak chim zeidah a thinlung a retheihnak a si hnga ka chim ve seh law thazaang la ve seh ti kha nifatin kan nunnak a langhtermi si kha Bawipa nih a kan fial duhmi a rak si. Pathumnak ah cun Jesuh caah lawmhnak chim nun ṭhanter a biapi tuk hihi. Ka duh tukmi cu kapkhat lei van chim ahcun counseling a si lai. Nifatin nunnak ah in American ah counseling ka cawng lo ti si lo. Bawipa nih Bible ca chung ah counseling tam tuk a kan chimhmi a um. Cu Bible ca cu i put in nifatin nunnak ah kan innpa chaktlang ah mi kong ceih si loin zeidah si lai? Nai ruangah zeidah na dirhmun a si? Nai ruangah nan innchungkhar ah Pathian bia nan rel tawn maw? Chungkhar pumhnak hna nan tuah ve maw? Hei ti bantuk i Pathian bia nih cun pakhat le pakhat kha Pathian bia tu nih chawn u a ti bantuk khan cu nunnak cu si lai. Thingthei a tuahmi zong siseh, sushi tuahmi zong phone kan i chawnh tikah zeidang ar kong le kha kan boss kong lawng te kha si loin nai hrawng kan nan busy tuk cio le zeithla nan lawh. Pathian Bible ca hna nan rel kho maw? Chungkhar pumnak te hna nan tuah kho maw? Na fale hna zeithla an lawh ti kan i chawnh tikah hin cucu nifatin kan nun ah a ṭhangmi a rak si. Kan chawnhmi lei ah a ṭhang, kanmah lila zong kha kan rak hlawk. Cucu kap nih har vainam kan ti lengmang mi Pathian bia a ṭhawnnak, a rianṭuannak kha a rak sinak kha a langhter. Laimi hi tlawmpal te kan i dannak cu min kan len paoh ah cun Khrihfabu kong kan ceih zongah kanmah lawng te chim kan i tim. Kanmah lawng te kan chim tikah Ah kei cu ka chim a hau lo amah nih chim ko hi kan ti le midang vialte kha an i din dih le mi nun an i theih lo kar in kan thah hna si cu. Le cu ca cun innpa chakthlang kan len tikah innchungkhar kan ṭhutto tik zongah kan fale kha zeidah a hong ka chim ve tuah na dirhmun zeitindah a si ti pakhat le pakhat bia kan chimtermi hna zong khi counseling ah cun a ṭha taktakmi si. Cucu dawtnak kan timi nih mi pakhat siaherh zawnruahnak kan neihnak nih mi biangaih duhnak zong kha a hrin i cu bantuk i kan nunpi tikah mi cah thazaang a rak si tawn. Mi cah thazaang a rak si tawn. Palinak ah kanmah herhbaunak nakin midang herhbaunak kha biapi deuh i ruah khawh kha Jesuh Khrih nunnak bantukin cawn lengmang i nunpi kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. Tuchun ni caan ah hin ahohmanh nih chambaunak a nei lomi kan um lo. Laiholh ah kan neihmi cu mi dawh sawi khat phur ti si. Anih cu ai dawh, anih cu cu bantuk a si ti kan chim lio asinain ti kha pakhat paoh cu a um ve lengmang. Cucu zei ruangah a tling lomi kan si caah a si. Sihmanhsehlaw kan tlin lonak cio ai dangmi kha teamwork hmunkhat ah kan fonh i kan hrawmh cio a si ahcun cu nih cun rian lian tuk a ṭuan. Cu nih cun mission a ṭuan, cu nih cun pawngkam nunnak kha a ṭhanter i Khrihfabu nih sunparnak a co i Pathian nih sunparnak a conak kha a langhtermi si. Kan fale hna nih an chim tawnmi cu sharing is caring an ti le an hman ngai. Sinain an ka nih a hman ngai nain an siang sasai lo. Kan fa ka fa hi cente zong hi a u le thil a hrawmh duh hna lo. Amah lawng nih ai tuh peng, amah lawng nih nei a duh peng. Mi an tong poah ahcun a thin a hang. Tuchun ni caan ah hin na neihmi Pathian dawtnak hi to sawhpi awk a ṭha lomi a si hi. Na daw taktak maw na hawi kha? Kan nung le ka chim cang. Zeitindah a si? Hawikom ṭha bik cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih sin i phakpitu kha na hawikom ṭha bik an si ti. Tuchun ni ah na duhnak poah nai ṭhitmi na hawi kha na hawikom ṭha bik an si lo. Nan ṭhut nan to ṭi ah Pathian kong a ceihcep mi kha na rem ri lo ahcun nangmah nun i check law. Nangmah zong ceih na huam te tikah a ṭhat kha na theih lai. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin zeidah a si? Kan herhbaunak a tam cio nain kanmah herhbaunak lawng ai zohmi si loin ka hawinu zong nih a herh ve, ka hawipa zong nih a herh ve ti dawtnak nun neih hi Jesuh Khrih nih a rak putmi a ka pe dawtnak taktak a rak neihmi kha si caah cucu kan inn in kan chuah bak ah asiloah kan thinlung in a chuah tikah kan mit kha leng a chuah tikah cu thinlung put cun nifatin kan nun kha kan hman dingmi kha a duh takmi si. Panganak ah cun hitin a langhter. Korin kuat khatnak 13 ah khan dawtnak cu thlachiat a ruat i vel a ngei, dawtnak cu a hna a chuak lo, a lung a puam lo i a phorhlaw lo a ti. Dawtnak cu thlabulbal in khua a sa lo, amah zawn lawng aa ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo a ti. Pathian nih kan palhnak hi cinken peng sehlaw zei khi hme kan va lawh hnga ka ti. Evangelist Hrang Bik nih a chimmi ka uar tukmi cu Pathian hi philh a hmang lomi Pathian si nan ti le aye mi kawmtang na luh i mi arti na purh lio hna kha Pathian nih thei peng sehlaw zei hme na va lawh hnga ti le a man tuk ka ti cu. Bawipa nih hin a kan dawtnak thinlung kha ai put caah kan palhnak vialte kha ai chingchiah duh lo. Cu nak i a liannganmi dawtnak cu a um ṭung lo. Cucaah cun dawtnak kan ti tikah a hlan ah cuticun a rak ka ti le Malaysia kan um lio i a biachim kha ka rem lo kan ti lengmang mi nih kan nun a kan ṭem tikah pawngkam ah kan tek kho ti lo. Leng kan chuak kho ti lo. Cucaah cun mi kan zohnak nun kha a dam khawhnak hnga ding ah cun zeidah a si? Dawtnak kan timi a ka pe dawtnak Pathian nih a neihmi kha kan neihmi te kha leng a chuah hnu lawngah hin do a tlami cawlcanghnak ṭhannak nun a kan hrawmhtu ah a can tawnnak kha fiang tein a langhtermi si. Kha Bible ca chungah ika zawn te hi van langhter ka duh hi Bible ca chungah hin phun ruk in tawi tete in ka van langhter lai ka donghter lai. Pakhatnak ah cun Genesis 18 pakhat 15 nak ah khan Abraham nunnak kan hmuh. Abraham cu Pathian nih a kawh i Pathian nawl ngai tein a kawhnak ram ah a kal ti kha kan hngalh. Sihmanhsehlaw Abraham hi mi zei a hmuh hna paoh ah amah he i rem dingin amah chungah i tlum dingin mi a sawmtu mi a dawtu kan pa si. Kan Pathian a min thiang taram ko seh. Lamhlat piah mi a muh hna ka bawi le hna rak rau law ka inn te ah rak um u. Keṭawlnak a timhtuah piak hna i sa tha hna i rawl a pek hna ti kha kan hmuh. Cu nunnak cu tuchun ni caan ah zumtu nunnak ah zeitluk in dah kan nunnak ah ai fun ve ti kha a kan cawnpiaktu a si. Ruth pakhatnak pariat kul in 12 tiang ah cun Ruth nih Naomi cungah a neihmi dawtnak kha a si. Ka va nupi keimah he cun kai sign lo ka vapa thi cang ti khawh ding khi a si. Sihmanhsehlaw biathlehnak a tuahmi cu zeidah a si? Na Pathian cu ka Pathian a si lai ti kha a cohlan. Cu a kaan a cohlan hnu ah zeitindah a si? Cu lawng ah a za lo. Naomi nih hitin na ṭhu na to lai ti a chimmi paoh ah nawl ngai tein a nunnak a hman tikah Bawipa thluachuahnak a co. Cucu nifatin kan nunnak ah a biapi taktakmi a si. Pathumnak ah cun Jesuh Khrih nih fak ngai in a chim lengmangmi, a nolh lengmangmi cucu hi a si. Phungbia cawnpiaktu pa nih khamnak zungzal nunnak conak hnga dingah zei ka tuah dah tlin lai ka hmuh lai ti kha a hal. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun na hngal maw cucu a ti van ti tikah a hngal ngai in Bawipa Pathian cu na lungchung dihlak in na dawt lai, na sining dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti cu ka hngalh ko hme cu a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih bianabia a langhtermi a um. Samaria mi ṭha pa. Mi pakhat cu Jericho lam ah a kal lio ah damiah nih an ṭaih i an tuk i thi le nung loin thi dok lo nung dok loin a rilh ko lio ah khan minung pathum nih an hmuh i pakhatnak cu phungbia cawnpiaktu, pahnihnak cu Levi mi, mithiang, Pathian chawva eimi a si ko nain cu mi cu a rilh tikah a zoh cu an zoh nain lamdang in an kaltak. Tuchun ni caan ah hin Jesuh Khrih nih bianabia a chimmi hi kai tel lo ti khi a fawi te dingmi a si. A pathumnak pa cu Samaria miṭha pa cu a kal i a ti. A muh i a zaangfah i dawtnak kha a langhter i a hma tuam cu lawng si loin phaisa phar hnih kha a chiahtak i a herhmi vialte a um ṭhan ahcun ka chim ṭhan te law kan cham dih lai tiah a ti. Cu nunnak cu Jesuh Khrih kaan a rak chuakmi si. Panganak ahcun Dorcas, Tabitha kan timi nu hi nuhmui te a si. A nunnak ah neihmi timi cun chim awk zeihmanh a nei tuk lo nain sifak amah bantuk tete kha dawtnak tein a zohkhenhtu a si. A thi a mual a pho. Minung lei sinak cun sihmanhsehlaw Peter a ra i Peter hmangin Bawipa nih a nunnak a thawhter ṭhanmi nu a si. Cucu amah sinak, amah neichia kha mi dawtnak hnga dingah a zoh ta bal lo. Pathian dawtnak kha ai fian caah nifatin a nun kha mi caah a nun kha a pek zungzal. Mi caah nun kha a sian zungzal. Caan a pek hna, a zohkhenh hna, a thlopbul hna. Cu nunnak a rak hmangmi a si. Paruknak ahcun Joseph. Joseph nunnak hi a chim cu a fawi ngang nain a ol lo taktakmi nunnak a si. A u le nau dawt tuk ding i a kan dawt tuk ding a simi hi ti tu tuaknak cun Bible ca zong nih u le nau dawt kha kan fial ngaimi a si. Annih zong zumtu innchungkhar an si ko nain an nau hnahchuahnak thinlung kha cancer nakin a zual deuhmi lungfahnak zawtnak in a rak zawmi an si. Sihmanhsehlaw an u an nau hna nih a pawngkam sining nih khan a nunnak kha a rak pialter bal lo. Zei a ti? Potiphar nupi sinah a chimmi cu ahohmanh nih an kan hmu lo. Sihmanhsehlaw hi thil ṭhalo, hi tluk i a thurhnawmmi thil cu a lianngan Pathian mah cun ka tuah kho hnga lo tiah a zamtak. Kan Pathian a min thiang ram ko seh. Cucu dawtnak kan timi thawngṭha kan timi taktak cu Pathian nih a rak phurtlun i zumhtlak tein kanmah dirhmun cio kan i ken i pawngkam mithmuh ah kan langhtermi kha cucu a sunglawi taktakmi dawtnak a rak sinak kha a langhtermi a si. Hika zawn ah na application phun in van zoh hna sih ti ka duhmi cu nu le va karlak ah atu ah kan innchungkhar cio zei dirhmun ah dah kan dir? Kan nu nih a hlan bantukin a ka daw lo kan rak ti lio ah khan keimah teh dawt awk in kai tuah maw? Keimah hi zei ruangah dah atu ka thinlung hitin a um? Dawtu taktak Jesuh Khrih nunnak hi ka cohlang maw tiin innchungkhar kan i tah i Efesa ngan pali a hme 21 in 25 karlak ah zeitindah ti nu le va karlak dawtnak kha va le zong nih nupi le kha Bawipa nih Khrihfabu a dawt bantukin zohkhenh ding a si ti kha i fian i nupi le zong nih ka va hi ka upat awk a si ti fiannak nun te hi Pathian bia i tah lengmang i a ka pe zongah dawtnak in kan i dawt tikah hin innchungkhar ah kan ralpa Satan nih rian a ṭuan kho lo. Pawngkam thlichia a ṭha lomi zong nih rian a ṭuan kho lo. Cucu zongah kan nu zeiti a si hmanh ah kan pa zeiti si hmanh ah ka fale atu kum 17 tiang ah chim ngai rih hmanh hna hlah seh law Bawipa nih a ka dawtnak a sinah ka kun ve lengmang nak thlacamnak hi a ka leh tawn bantukin a ka leh ko lai ti fiannak thinlung in fale cungah dawtnak kan neih tikah hawikom ah hin minung tampi testimony kan fale tete ka tuahpi tawn hna. An chim cemmi cu ka hawinu nih a ka dawt rua ka ti le keimah leirawitu a si, keimah caah ti si. A ka daw ding a simi tlangval a si ko rua ka ti le ka lung a ka fahter tiah piahtana kan ti la. Lungrawhnak lungfahnak a tongmi a dinfak deuh lawnglawng kan si, kan rak si dih. Sihmanhsehlaw minung tampi cu ka tlangval kha ka duh ning in um seh tiah kan duh ruangah a si. Ka nungak kha ka duh ning in um seh tiah kan duh tikah kan duhnak a tling kho lo. Sihmanhsehlaw kanmah tu kha tlangval caah nungak caah Bawipa duh ning in a nungmi kan si tikah hin do a tlami pawngkam ah vei nun ai dawhmi a hmunmi relationship sin zongah khan a cang kho. Khrihfabu an nifatin kan nunnak ah hin meeting lai zongah hin thlacam lengmang a hau ko i kan tinak cu kan umnak hmun hi zei kong dah zei dah a si, kan ceih dingmi hi zei ca dah hika hmun ah kan i ton ti kha kan fian i e a ka pe dawtnak in a kan dawtu Pathian a dirhmi Khrihfabu ca i a si cu tiah nunnak kan neih tikah hin amah te hna timi nakin e keimah duhnak hi si loin Bawipa duhnak si ko seh tiah khan a kal tawn. Cucu kan pawngkam ah kan i tlum, kan pawngkam ah vei ah rian Pathian duh muisam kha a langhtertu kan si i kan innpa hna ṭhannak caah rianṭuantu kan rak si. Sang umnak khua le ram caah vawleicung pumhuap in nifatin kan nunnak ah hin cucu Bawipa nih a kan duhpiak ning a si. Mathai 5:47 in 48nak ah zeitindah ti ti si ahcun hika hin Cun nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi a um maw? Pathian bia lomi hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung a ti. Tuchun Khrihfa hi kanmah bu CEBC thengte lawng kan ti lengmang cu aw. Chin miphun thengte lawng kan ti lengmang cu a ṭha maw? A ṭha ve ko nain kan thlam kan kauh deuh a hau. Jesuh Khrih nih a kan kauhpiakmi thlam ruat in kan nun kan hman i a kan dawmi lawng dawt kha si ti loin a kan daw lomi kha dawt zia a thiam khawh nakhnga dingah nun hrawmh kha Bawipa nih a kan fialmi si. Vancung khua i ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si tiah a kan cawnpiak. Tuchun ni caan ah nang le kei cu kan tling lo cu teh. A tlingmi Khrihfa, a tlingmi Jesuh Khrih a neitu Khrihfa kan sinak hi kan tlaihtleng ah kan hman i kan role model ah kan hman i kan bylaw ah kan hman i constitution ah kan hman i kan zulhphung i kan hman khawh te tik i kan zia a can tikah hin kan pawngkam ah nan hawhnak phurhtlinhtu buainak a sertu si loin ṭhannak nun, mi nun a cawmtu zongah dawtnak in kan dawt hna tikah hin cu nun ah cun lam a kan hruaitu ding a rak si zia kha hika na langmi si. Ahohmanh leiba hlah u, nan i batmi cu dawtnak tu kha si ko seh ti. Leibat kan timi hi zeitluk in dah kan umnak ah hin a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan fialmi cu credit cu nan nei leng luang ko lai, cham khawh kha i zuam u. Sihmanhsehlaw dawtnak leiba Pathian sinah zeitik hmanh ah cham khawh ding lomi na leiba chamnak hnga dingah na pawngkam ah a ummi na minung hawi na theih bal lomi hna nih phone an i chawnh i bawmhnak an hal tikah na theih le theih lo ah khan si loin zeitluk in dah a herh timi tu ah khan kan thinlung kan chiah tikah cucu Jesuh Khrih thinlung put a si lai. Tuchun ni ah kan bawmhmi hna cu kan ni a si ruangah ka ṭang a si ruangah a ka daw belmi a si ruangah Laitlang ka um lio ah a ka umtu si ruangah sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu vawlei cung kum huap in bawmh a haumi chan a haumi vialte caah thawngṭha biatak kha hrawmh hna u law Bawipa nih an pekmi thluachuah stewardship Bawipa chukengtu ṭha nunnak hmangin pawngkam a dawmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.